Jadi, sekali lagi sampaikan, tidak boleh menghubungkan gaji dengan keikhlasan. Tidak boleh. Keikhlasan itu, Pak, tidak ada yang tahu kecuali Allah. Makanya, ketika ada sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkeda Nabitta, "Ma araftu," de wissengngi. Nanti saya tanya Jibril. Siruntu Jibril Nabitta, "Ya Jibril, ayyul ikhlas?" Eh Jibril, aga riaseng ikhlas? Makkeda Jibril, "Ma araftu," de wissengngi. Nantilah saya tanya Allah. Jibril natanai Puang Allah Ta'ala. "Eh Puang, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkutana maneng yatai yawa. Aga riaseng ikhlas? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al ikhlasu sirrun min asrari." Keikhlasan itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Itu dalam hadis qudsi. Jadi, de'ga mulle misseng itu, Pak. Itu kong kamakkeda karena Allah, belum tentu. Nah, gampang ipau. Lillahi ta'ala, karena Allah. Ih, sekalinna masuk te bolu masigi, nisseng maneng tau makkeda, "Ih, karena Allah, sa iya je tu demi mupau." Ih, magi pale mupau. Itu. Jadi itu bukan, itu keikhlasan itu, Pak, tidak bisa diukur oleh semua manusia kecuali Allah yang tahu. Makanya saya pernah sampaikan begini, kalau bersedekah mau sebut nama boleh. Silakan. Mo teteppu asetta, iya mato siatoro sibawa Puangnge. Namo de teteppu asetta, iya mato pannessa sibawa Puangnge. Kan begitu. Maderri apa tu kong katau kasi massumbang, nateppu asenna, nasai kepujian mania. Itu. Engkaro natuju tauwe, massumbang na kepujian. Iko de to namu kepujian, de to massumbang. To sia waseng makkeda assumbang toni to. Teppu toni asetta. Bara genna i dua kepujian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang terhormat dan kami muliakan Bapak Lurah, yang kami hormati Bapak Babin Kamtibmas, Babinsa, dan yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, serta hadirin wal hadirat yang kena masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemane mukkisi pada nappitotoro siruntu-runtu madeppu-deppungeng ri onrongnge, delleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi to pada mala bokong, naipake tuo salama lino ahera, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, ilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta, sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Jamaah maulid yang dirahmati Allah, iyaro ko tollo mammaulu, duamo ampe kedona Nabitta yulle mala, itu sudah luar biasa. Magi nasaba iyaro Nabitta, depa gaga tau mulle pacauriwi ampe kedona lettu iya essoe. Niga mangakuiwi tania bawang sellengnge. Namo tania selleng, nangakui to iyaro ampe kedona Nabitta termasuk orang yang terbaik di dunia. Engka orang barat, ya, kalau saya tidak salah dia dari Jerman. Mauki seddi bo, napasippulungi 100 toko. Menurut hasil penelitianna, 100 toko ini ternyata yang terbaik adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bahkan yang paling hebat lagi, Puang Allah Ta'ala sendiri mengakuiwi akanjakenna sipa'na Nabitta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'naki to makanja'e sipa'na. Makanya ko meloki salama, pancajiwi Nabitta akkacoereng. Ko makkeda kanangnge denre, dua mo sipa'na Nabitta tala, itu sudah luar biasa. Nah, jaji wenniwe kira-kira dua ni rampiakki. Nomoro siddi sipa'na Nabitta ko yulle malai sipa' sabbara'na sibawa sempajanna. Apa iya wissengngi dua tomi tu lasa ko lino. Iya ko dena masussa tauwe manyamengngi. Cocok moi ga, Bu? Ya. Jadi ko de to manyameng, to masussa. Sikenna iyewe naseng Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wasta'inu bis-sabri was-shalah." Pancaji pattulung ri sesemu sabbara sempajang. Duami. Na iyaro yasengnge sabbara, Nabi itu adalah orang termasuk sabarnya luar biasa. Sampai Nabi itu tidak pernah membalas keburukan dengan keburukan. Tapi Nabi itu membalas keburukan dengan kebaikan. Nah, iyaro yasengnge sabbara tellung rupa. Sabbara nasaba nakennaki musibah, sabbara nasaba pakkasiwiang, sabbara nasaba maksiat. Jaji, de' tu namakkeda yasengnge sabbara, butuh kesabaran narekko nakenna te musibah, de'. Maksiat pun butuh kesabaran, ibadah pun butuh kesabaran. Makanya, magi naponriolo Puang Allah Ta'ala ko sabbara nappa sempajang. Magi tania sempajang jo nappa sabbara. Ternyata, yase mettoi angke'na sabbara itu naiya sempajangnge. Bisa dibuktikan. Sininna pakkasiwiangnge, narekko de' nisabbarakeng, de' nulle sukku'e. Semua ibadah. Contoh sempajang. Iya ko engka koe, engka to akapang. Makkapang, Mak. Iya ko engka koe de'pa nassempajang issa nalao mai. Apa ko witai siare-are je witai. Kapang na de' tassempajang issa talao mai, lettuki matu bolata, ina de' tasabbara, sojo issai. Upodang memang ni. Ina tania sabbarakeng mole laba issata iye wenniwe. Na iyatona tu natakenna, de' naga pada-pada arugia tau loe mammaulu, na de' nassempajang issa ko lisu. Rogi loppoki. Iye, makossara'mi kapang ko makkedaka, iyana tauhe maulu'ni nataro ammaulukeng. Na de'pa nulle passuku sempajanna. Rogi kitu, tinggal lali pasakku e. Itu, jangan sampai nanti kembaliki, lisuki, tappa ero jolo tello yurusu, sokko e, allupi massempajangnge. Madodo tu puletta. Itu. Jadi sempajang bawang na de' to sabbara, de' nulle sukku e. Okkoki bolata massempajang. Iya ko mapella toni, na de' tasabbara, marommo ni to massempajang, de' to mabbajaju. Cocok ga? Bola moka ko salai. Marommo toni tu ko de' to sabbara, to massempajang okko bolae, marommo ipalessiwi sempajangnge, mabbalaki. Magai nasedding toga mitaki, mapella toni. Nah, ini sabar dalam ibadah. Jadi sininna tu pakkasiwiangnge, Pak, termasuk tania passempajangnge. Namo puasai, na de' to sabbara, marommo tu ri to malolisu mite jangnge. Maji cia tetti enneng. Na itona tu jangnge pena itangnga, pena matangnga. Apalagi ko tette 5 ni, mangingngi ni tajangngi, merru-merru toni wettangnge, ai, terkadang Ko dena nulle perrengngi, asala ko handu muricai. Nonreni liwu. Yaregi engka toro kapa dena nulle sabbarae, we, siapa cemme? Turi dio. Iya ko de sisa nulle perrengngi, loni masigi massempajang, iya ko majjenne'i nakkalimommo dua namma ciddi nabbeang. Labesi. Ina dena sabbara labeki. Apalagi persoalan haji. Tabe. Iya haji na de to sabbara, ai laba topa. Saya empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, Pak. Ku tahu persis itu. Iya ko engka to mello haji na cia manrasa-rasa aja lalo talao. Poda memenni. Iye, saya kalau memberikan manasik, iya upodangngi tauwe. Makkeda iya ko to menre Makka tacia manrasa-rasa aja mena je talao. Apa manrasa-rasa ki to koro? Magi to manrasa-rasa? Deceng yakkattai. Asa makkeda to matoatta, iya tu decengnge yanrasa-rasai memeng pala jaji. Makanya ko engka tau lisu pole Mekka, Bu, de to Pak Guru ki, podammi to. Iya ko engka tau lisu pole Mekka, naturi nyamenna mi bang ammakkangnge nacurita, curiga ka iya itu. Iya, nulle turi ko mi hotel e monro. Na maka rajin ko to melo masigi e. Na iya ko Mekka, tantangan ini akan tidak hilang sampai dunia kiamat, Pak. Apa itu tantangan di Mekah? Kalau panas, panas betul. Kalau dingin, dingin betul. Padahal itu capue. Makanya itu Indonesia, Pak, diakui orang Arab. Saya pernah ketemu orang Arab, dia tanya saya, "Aga naseng, min aina?" Bettuanna pole kega ko, herang kapang mite maka biccu to. Natanaika makkedai, "Bettuanna to pole kega ki idi, min aina?" "Oh, ana min Indonesia." Bettuanna pole kaya Indonesia. Kedua Indonesia jannah. Napodangnga makkoro, Indonesia itu jannah. Bettuanna Indonesia itu surga. Suruga tu, Pak, Indonesia. Magai, iya ko mapella Indonesia, de baja maddapi pellana pada Mekah. Saya pernah mendapati itu panas 45 derajat. 5 meni derajat na sitengnga rede. Coba. Iya nemba, iya ne, iya ne. Iya ko de nasabbara tauwe, nalebbireng monri hotel e, na lewa beri jama. Mega makkoro, Pak, tabe saya minta maaf. Jama-jamakku iya ko mendampingka jamaah, matteddu ko subui. Sholat, sholat, sholat. Keturu makkeda, "Lo yolo no." Dena lao. Keturu kapang makkeda engka siro anak matteddu. Naseng anak-anak. Masih naseng ero anak matteddu ro. Itu, ini tantangan. Makanya Bapak Ibu saya ingin sampaikan begini. Jadi di Mekah itu tantangannya berat. Kenapa di Mekah itu tantangannya berat? Karena pahalanya menjanjikan. Jadi apa saja pahalanya menjanjikan, pasti tantangannya berat. Lima sempajang, degacco ega appalanna subue. Magi na degacco ega appalanna subue, sempajang sunna'na bawang subue, Pak, dega mulle pacau ri sempajang sunna laingnge. Makkeda Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Tania bang lino, lollong ise. Makanya maderri engka mappakacai-cai, napakacai-cai kakapa. Kali Ustaz, engka janda ko ri maka cantik e. Lah, anakku iko pa yase'na itu. Makkeda kega anakku e, sempajang dua rakaat sebelum subuh. Ulangi makkoro, Kak, dua rakaat sebelum subuh, yase pirna itu janda e. Kadi manengka? Adakku iya dua rakaat sebelum subuh, yase pi naiyaro lino lollong ise. Itu ciddimi janda, wala mana janda iye? Pak lino lollong ise. Cocok ka, Bu? Jadi, masa ki salah? Ini. Makanya tabe, rugi orang, kerugiannya itu luar biasa kalau de' talo mabbere jama subuh. Rugi loppoki. Makanya, sempajang sunnah e. Satu-satunya sunnah qabliyah boleh dikerja setelah sholat subuh. Satu-satunya sholat sunnah qabliyah bisa dilaksanakan setelah, yaitu sunnah qabliyah subuh. Yakko sini tomatoa malebbi kengke, cuma persoalanna, iya kokkoki masigi e, ko puraki massempajang subuh, nappaki massempajang sunnah qabliyah, tentu mancaji pakkutana, kadi sempajang aga siaji najama ini. Kan begitu, Pak. Makanya iya kokkoki bolata massempajang, seandainya 15 menit purana wettue, nappaki talinga, usahakan masih bisa sunnah qabliyah. Nah, itu karena sunnah qabliyah ini luar biasa pahalanya. Iya. Magi na mega appalanna subuh e. Nah, yang petu mega appalanna subuh e kan marejjing metto, wettu cekke. Tengkalingani kan? Wettu tinro, wettu sikalopa. Detto na wedding allupai e. Tette iyaro. Ya. Cocok, Bu? Cocok sih. Depa gaga salah, depa gaga. Nah, kembali kepada persoalan sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Jadi, sininna pakkasiwiang itu harus dibarengi dengan kesabaran. Nah, seterusnya, ale malebbina Nabitta itu, sabarnya itu luar biasa. Makanya iya mo takkatenni masse sabbara'ewe, insya Allah sabar dalam hal ibadah, sabar dalam hal maksiat. Ko engka tau biasa kerui sappo, maccandoli-ndoli te kerui. Ko diti sabbara'e. Sabbara tongeng moga de mulao. Engka to makkeda jo tolong mite ko manyameng-nyameng to monro. Kene sedding le sabbara de nulle, Pak, turingkani ro tabbayang-bayang ro kada, candoli-ndoli je. Ina de to sabbara, laba tokki, mali tokki. Ini. Nah, makanya ada buku yang pernah saya baca, dengarkan baik ini. Ada buku yang pernah saya baca begini. Adanya maksiat itu adalah jalan menuju surga bagi orang yang beriman. Silenni. Manengka makkuaro. Adanya maksiat adalah jalan menuju surga bagi orang yang beriman. Makko iya. Iya tu kongka maksiat itu kan tantangan. Tapi ketika Anda bisa lulus, itu jalan ke surga. Apa de tu nulle teddengnge jae, Bu, upoda memang ni, mo pekko carana tau linoe de nulle teddengnge jae. Iya moko makkeda kurangi wedding. Magi de nulle teddengnge jae, tengkalingai. Yampengngi de nulle tedde jae tu, de natalle decengngo de ko de gaja. Pada mu iya, de mabiccu ko de naga tau loppo. Kan makkoro. Iya ko alaleku mato jokkai, makurang loppo ma. Tapi ko sibawa napa Babinsa, Pak KUA, asi, maka ji biccu ciddi ro. Matanrana tu biccu. Itu, jadi iya tomi te amo biccu ko sibaka tau loppoe. Pada mu ini tu cantik itu. Biasa kan ke tau cantik goro bali bolana. "Eh, sappo, tolong mappenre botting." De nalo mewe sibawa tau ko de namacantik. Kada, tidak level. Wah. Maga mahana tu. Padahal idi to cantik itu, makanjakki sijokka tau de namacantik, bara idi kaminang macantik. Ka makkero to? Bahasanana to sogi, masa ko sogi ko digato peddi? Kan begitu. Mala itu di to sogi e sebenarnya tewe tu ri sibawa to peddi e, matanra to, makkeda to sogi ro siddi ro, malah kekede, iyaro kasi turi tulung iyaro, kan begitu, Pak. Bahkan itu to sogi sebenarnya, sukkuruki nengka tau peddi, nasaba degaga tau pasuksesi to sogi itu bana tau peddi e. Dega tau mateppa, lo niga ri pasae, niga makka ibarana to sogi tama pasae. Masa nulle makka barana tanna to peddi mana pakkarobai barana tama pasae. Cocok bua? Te cocok si. Kada memang ka. Niga bissai otona to sogi e? Pembantu, Pak. Niga serringi bola loppona to sogi e? Pembantu. Coba, sebenarnya Anda ini patut bersyukur, jangan justru menghina orang miskin. Tak boleh. Makanya orang besar jangan hina orang kecil. Ah, sekarang kan kita ganti-gantian, Pak. Mau maloppoki tapi iya makkuke lo pacenga ko. Ah. Cocok, Pak. Nah, itu cocok sih. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iyana kanja'na ko tolo mammiraja. Bettuanna termasuk itu asabbarakeng ko yulle perrengngi to sibawa tau aga senna, yawata na yulle pappada-pada maneng tau. Coba. Makanja tengkalinga tu, makkeda tongeng itu sogi, tapi de'ga napasilengeng, makanja engkalinga. Ku makkeda tongeng itu pejabat, tapi makanja mabbicara padana rupa tau. Kita akui. Iya. Iya, ko makkeda to sogi naseng maka cingka tuli kangkena. Nacurita kita, ke tonga sasogi, tapi de gaga. Sembarang ji mena podangi tau, sembarang mena gorengi tau. Coba Bapak Ibu yang hadir. Iya. Ya, konro, konro. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sabar itu bukan hanya bersabar ketika tertimpa musibah. Iya, tapi iya ko perlunna tu mappahagama, kanja'na ko tu maringkalinga, iyaro yasengnge sabbara, pako tulle parakaiwi, makurangi sussata. De'to akkeda gaga. Contoh, saya satu minggu yang lalu, Pak, kena musibah. Dan ini pelajaran buat kita semua yang hadir. Aero dekku mappaguru ko TK. Di TK. Sudah di dalam lokasi sekolah. Okkoni laleng sekolah e. Makanya heran maneng te makkeda kecelakaan, kede kinroi, kede lalenna sekolah, kede. Manakah kecelakaan ko lalenna sekolah, lalenna pekaranganna sekolah? Ah, ini kronologinya begini. Iyaro nangnge silessurengnge engkani mappassenam okko ri laleng. Tappa engka to seddi tau mammotoro, keluarga mato, engka anana nagandeng yolo. Ah, pas tama ko laleng lokasi, menonno iye nangnge anana igandeng monri yoloe, nakkatenniwi gasna motoroe. Tapputara, langsung terjun itu motor menghantam saudara saya. Napasileppo tembo'e. Ah, 1 jam tidak pernah sadar sampai dia meninggal. Satu minggu yang lalu, Pak. Itu kejadiannya di sekolah. Makanya pelajaran maneng ibu-ibu yang suka gandeng-gandeng anak-anak depan. Iye, tabe. Iye, tajagai lalo, Ibu. Artinya, memang ini betul ini skenarionya Allah, tapi engka yaseng usaha, kan? Paringerrangi ki. Namun ini tidak ada yang saya salahkan sama sekali. Tidak ada. Saya bilang tidak ada yang salah. Ini sudah pengaturanna Puang Allah Ta'ala. Namo luttu motoroe ko dega silessurengnge, taroni naleppo ko de'to namarigaga. Yarega engka silessurengnge degaga anak-anak nagandeng. Namo no cobana de naputai. Ini kan skenarionya Allah, Pak. Makanya kembali, innalillahi wa inna. Selesai persoalan. Makanya ye innalillahi, Pak, aja tapala bawangngi, tessattu bettuangenna. Aku tabaca bammi de tessa bettuangenna samanna ditu dinakkabati tu ko maka innalillah. Selesai ini. Tapi coba gare ko tessa bettuangenna, innalillah, poleki Puang Allah Ta'ala, wa inna ilaihi raji'un. Lisu matokki matu. Terkadang isambungi curitana teke, "Hei, mate yanu." Kala mojero idi matu mate matoda. Begitu, karena paham makna innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Coba. Nah, hadirin wal hadirat jamaah maulid yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbara'na Nabitta diterangkan satu riwayat. Engka nengka Nabitta melo ittama mappidato okko Taif. Tapi harus seizin dulu. Engka ambo kampong nonri mappermisi, makkeda, "Iye tabe, iya'na nasuro Puang Allah Ta'ala palettu'i agamae." Makkeda ro ambo kampongnge, "He, iya ko iko memang mbo nasuro, ai maruttungngi boco'na tana Mekkah." Bettuanna masolang kampongnge. Iyaro Nabitta apakah marah? Tidak marah. Iya. Nasappuru bangarona kalau iya, terima kasih. Lette si kasih. Jangan sampai di yang kedua ini ada harapannya. Lettu koro nomoro dua, makkeda aga kareba tu, Mbo? Makkeda, "Iya je nasuro Puangnge palettu agamekku." Makkeda ro ambo kampongnge nomoro dua e nasahae, "De na gaje gato nasuro Puangnge, naiko me nasuro." Maka taseddi. Tapi kesabarannya Nabi tidak membalas dengan keburukan. Cukup Nabi mengatakan, "Weh, maka biar mi saya pindah, Pak." Iye. Lette lokko nomoro tellue. Harapan terakhir Nabi ini, engka ambo kampong, iyanaro punggawa loppo yaseng Abu Yale. Nappai mangolo koro Abu Yale, depa namette, tappa makkeda memeng ni Abu Yale, "Aja nambo mette, apa ko pura ko wewada, de nagata wedding wewada laingnge." Onro ko sara'na. Apakah Nabi membalas? Tidak. Makkeda bang Nabi, "Tai permisi bele, taro na lisu." Sekalinna lisui, napparentangngi pakkampongnge rempai Nabitta. Iyanaro Abu Yale. Wettunna nirempeki Nabitta, tappa engka Jibrilu kede, "Muhammad, ke pada ko wakka bulu e lo pateppai maneng to maddempe e." Aga naseng Nabitta? Nacaba Nabitta makkeda, "Oke, de gaga labo maneng tekkoro." Cappu. Tapi aga naseng Nabitta? "Jibril, jangan." Makkeda magi? Naseng, "Saya tunggu anaknya." Utajengngi anakna. Makkeda, "Pekkoni ko makkoti anakna?" Makkeda si Nabitta, "Saya tunggu cucunya." Ko tania naseng anakna, appona pa? Iya, aja naseng aja. Malah justru Nabi, farafa'a yadaihi, nakkai limanna Nabitta iya dua. Nappa makkeda, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." E Puang, arengngi patunjuk, demi nissengngi ro kasi. Te, Nabitta. Sabbara'na, yulle mopa ga idi melo doangeng te madeceng ko narempakki batu. Colo. Ai, 99 persen koe. Iya lagi de pawisseng aleku. Tabe, saya minta maaf, Pak, de topa nengka rempakka batu. Iya. Coba. Kalaupun mungkin persoalannya lain, bisa. Itu. Nah, makanya, iya tu yasengnge sabbara, luar biasa nilainya. Engka tau milo dampeng, ini tania sabbaraka tu, de milo dampengi tau e. Taddampengi ka sappo, dampengi alemu, nika suroko. Tedding sabbara ero. Siddi ka pakkampong nasa, siddi ka anu, tuli milo dampeng. Dampengi nasa alemu. Madde tau e. Coba. Tapi insya Allah sininna tomatoa malebbi kengke hadir. Jadi, okkoni Nabitta nappitanga sabbarakenna. Masih banyak riwayat lain tentang kesabarannya Nabi. Engka toi marepa nacurita ustazta, iyaro Nabitta ko mello masigi e, turingka tau buta leppang natimpu kasi. Iye, nero ko itimpu ko Nabitta tuli mannenna tu ero tau buta e. Makkeda, "He, engka tumbu yaseng Muhammad, panjaha loppo tu." Padahal Nabitta timpu, iye. Nanyamenna sadu, maka nyameng sadu. Cobanna idi to. Bennengngi kira-kira idi nengka to maccuritaki makkoro kadi, made musalusisangngi. Na maka nyameng tu naseng mutimpu, pajaguru bana pakkui de. Iya ko makkisibuki tu tallo mane sibukunna. Coba naro idi to, tapi Nabi de, baja si, lo si timpui kasi. Natimpu si, be bajanna si, lo si timpui. Sekalinna mate Nabitta, diganti oleh Sayyidina Umar. Sahabat Nabitta. Iyaro nangnge Sayyidina Umar, nappai ciceng natimpu, manenna siro tu butai. Makkeda jolo, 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 lellesa dipattimpue. De naseng napada seri nasui. Makkeda, "He, magi tissengngi nasaba manessa naseng tanero pattimpuku pura iya naseng lellengngi, iyaro naseng yoloro manyameng seddika natimpu, alusu carana." Makkeda Sayyidina Umar, "Hai, deni gaga tau iya tu." Makkeda, "Niga memang iyaro?" Naseng, "Iyana tu yaseng Muhammad turi timpuku turi muajae." Makkeda, "La tau kanja pale waseng tau ja kasina." Woi, boreng impati sipating-patinna baru menyatakan diri masuk Islam. Jadi siddi pembelajaran, Bu. Iya ko meki naccuri tauwe pakanjaki sipatta. Iya tomi tu to makanja e sipa'na, wedding maccuri to makanja e sipa'na. Makko penjahat itu? Engka penjahat, pada-pada tomi tu penjahat. Kecil. Bahasana candoleng-doleng, tongemmo tu candoleng-dolengnge, paccandoleng-doleng tu papattongengngi. Keluwi kanja paccandoleng-doleng itu. Coba. Nah, ini penting sini tu malebbi kengke hati. Pembelajaran buat kita semua. Iya. Ternyata iya ko makanja sipatte di selleng, Pak, insya Allah naccuri kita. Sehingga itu de napaja upa-upa, bangsanana masigitta tapakanjaki laloi, Pak. Masigitta ajjinnikenna, timi-timianna, nacawe-caweki tu tauwe, Pak. Iya ko ajjinniketta, timi-timiatta masengngi toni, buntu toni, de tona gaga pallaca'na WC-na. Iyaro karanna usu barelle pattutu'na. Masiriki pae. Iya. Taddampengeng kapang, de topa wita, de topa wita WC ta ko de pa wita. Iya. Tapi itulah 90% siaga masigi pole maccarama, Pak, tabe, megangngi masengngi na iye mapaccing. Iya. Engka lalo masigi baru, Pak, masjid baru. Makanya membangun masjid itu mudah, tapi merawatnya itu susah. Iya. Tapi loki kere molle. Oh, paccinna WC-na molle. Niga punna? Tania selleng. Kidi, yapala an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu bagian daripada iman. Engka si salah paham. Makkeda, iye jama-jamangnge tawane imangnge. Aka mawatang memang ko de nengka to massikola ara. Melo mabbicara ara. Akkeda engka nasengnge. Kebersihan bagian daripada imam. Melo mabusu. Mabusu kan. Padahal de nakko tania imam, ero tania imam. Iman. Teppe. Kebersihan itu bagian daripada iman. Nah, ya pole napahangi naseng iman, tawana metto naseng iman itu. Me kapang mabusungi iman ini mapappaccingi. Itu. Makanya tabe saya minta maaf, itulah pentingnya tidak boleh menghubungkan keikhlasan dengan gaji. Tak boleh. De nawedding hubungkan itu, Pak, gaji siba keikhlasan. Ina tu marommo solangi ki idi ikhlas, ikhlas, ikhlas ko je. Iko na pale. Maka na gampang makkeda ikhlas, aga ikhlas ko de gaga yanre. Ko tiri tu mi, na iya ko mabbissa WC tau, de na cocok ko ciceng mi. Assesso, Pak. Iye. Apalagi ko WC na makkunrai, Bu. Jangan ki marah. Toh? Orang tuaku itu perempuan. Dan ini fikih, Bu. Kalau yang pernah belajar fikih di sanawiyah, ada pelajaran namanya tohara. Di situ diterangkan, kalau air kencing perempuan belum makan nasi, terkena serunta, harus pi dicuci. Tapi kalau itu air kencing laki-laki yang belum makan nasi, cukup dipercikkan. Kenapa? Masengngi mitu. Ini fikih, Pak. Saya minta maaf. Silakan coba tes itu. Silakan tes itu. Makanya kalau perempuan itu kencing, kasih banyak siram-siram. Apalagi tu itu de napada laona temeta. Apa di macicca metto. Tania makkeda ceritanya, Pak. Tania makkeda bagasanna cawa-cawa, tania, Pak. Makanya saya minta maaf. Bennengngero WC-na masigi taccicami paccingi salah seddi, Pak. Makkeda iya apa paccingi. Tapi de, assesso, Pak. Jadi musti digaji. Jadi sekali lagi sampaikan, tidak boleh menghubungkan gaji dengan keikhlasan. Tidak boleh. Keikhlasan itu, Pak, tidak ada yang tahu kecuali Allah. Makanya ketika ada sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkeda Nabitta, "Ma araftu," de wissengngi. Nanti saya tanya Jibril. Siruntu Jibril, Nabitta, "Ya Jibril, ayyul ikhlas?" Eh Jibril, aga riaseng ikhlas? Makkeda Jibril, "Ma araftu," de wissengngi. Nantilah saya tanya Allah. Jibril natanai Puang Allah Ta'ala. "Eh Puang, ayyul ikhlas?" Aga riaseng ikhlas? Makkutana maneng yatai yawa. Aga riaseng ikhlas? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Al ikhlasu sirrun min asrari." Keikhlasan itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Itu dalam hadis qudsi. Jadi, de gaga mulle misseng itu, Pak. Itu ko engka makkeda karena Allah, belum tentu. Nah, gampang ipau. Lillahi ta'ala, karena Allah. Ih, sekalinna masuk te bolu masigi, nisseng maneng tau makkeda, "Ih, karena Allah, sa iya je tu, demi mupau." Ih, magi pale mupau. Itu. Jadi itu bukan, itu keikhlasan itu, Pak, tidak bisa diukur oleh semua manusia kecuali Allah yang tahu. Makanya saya pernah sampaikan begini, kalau bersedekah mau sebut nama boleh. Silakan. Mo tateppu asetta, iya mato siatoro siba Puangnge. Namo de tateppu asetta, iya mato pannessai siba Puangnge. Kan begitu. Maderri apa tu ko engka tau kasi massumbang nateppu asenna, nasai kepujian mania. Itu engkaro natuju tau massumbang na kepujian. Iko de to namu kepujian, de to massumbang. To sia wasa makkeda assumbang toni to. Teppu toni asetta. Bara genna i dua kepujian. Mana ke mana? Ternyata iyaro tu rimanenna ai bombe'na. Bombe'na. Masiriati tu rimassumbang te alena kena teppu asenna. Nappani mega balana tu buku de teppu asetta, apa la memang megangngi balana. Contoh. Nulle biasa terjadi kamputta. Engka tau melo massumbang. De apa nasempa lo masigi, jaji nappa loloangi. Sappo loloangi undangekku. Nallupai apa innangnge ro. Naserakang ko panitia, nallupai pau makkeda iya passumbannai. Nallupaiwi. Seterus itu, elei maccurita bali bolana. Maccurita sumbangengngi tau, nasai engka mato tu kasi wassumbang ambo'ku tu, wenni nasai. Ah, degaga wengkalinga asenna ambo'ta, kada bangka. Kada degaga, niga je tu mareang. Kada iyana seddu, labe'ni, de ni kalettu itu. Padahal purna berreang, demi ni teppu asenna. Tapi coba gare, seandainya nateppu asenna, tappa makkeda, "Bo, ba, wengkalinga engka." Itu, wedding jaji nangnge engka silessureng, kada, "Wi, tu sukkuru engka mo pole silessurengngi male sara massumbangi bapak." Mito karo pole amani ambo. Atau kan begitu, Pak. Itu. Makanya dalam Al-Quran itu, ini dasarnya, "Alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahari sirran wa alaniyah." Maka di Puang Allah Ta'ala, orang-orang yang menafkahkan rezekinya, baik di malam hari, di siang hari, mau terang-terangan, mau dirahasiakan, falahum ajruhum inda rabbihim, lolongeng maneng appala pole ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyanaro kejadian okko Sengkang, mallela semmengngi panitiae. Kede to memang cor, niga to mabbere semmeng tu. Dika memeng limanna, Pak, meccia yaseng kepujian. Dika minre limanna. Magi tappa engka minre siddi. Aya, lima sa. Wah, semangat tau ina seng, kada pammuli naseng, minre mana engka 5, 10 dan sebagainya. Iyaro paccata'e nangnge nasappa ero pertamae. Keding kejinangnge lima sa pertama nasai, tau jangan mia itu. Nasaba nengka karena satu di mataha-taha tu ko sepe lampu merah. Itu nalala mo di cingka tau jangan tama siddi. Termotivasi tauwe. Itu. Makkeda rupa nite nalala mo di cingka tama. Na iya risappa pertama nanya apa? Ini pertama pinri limanna. Maccui manenni tauwe. Jadi, de namarigaga, Pak, Ibu, meloki teppu asetta, de teppu asetta, keikhlasan itu yang tahu adalah Allah. Nah, makanya saya ingin motivasi kembali, makanya de to tu namarigaga to mala tau, kita berdayakan jamaah ta yang tidak mampu kasia, maka de loki jama-jama sappo, keroe, sikua siulengnge. Coba. Iye, Pak, nappa idi to massumbangi aja naje mega curita. Assumbang banni. Maderri tu megangngi curitana nasumbangenna. Iya. Engka-engka mura pacedde, engka lalo tau, Pak. De nengka nubba okko masigi na magala mapprotes. Tabe. Ada masjid, Pak, saya sudah sering sampaikan itu, ada ceramah saya di YouTube. Ada masjid di Wonomulyo, saya dipanggil bertugas Ramadan selama 1 minggu. Lettu ka koro, Pak, weh, paccippa. Namo te, aga senna, WC-na essaki liwu okko ri laleng, Pak, onro paccinna. Ternyata karena penasaran ka, kutanya itu ketua panitia. Idi ga ketua panitia, Pung Haji? Makkeda, "Iye, Ustaz." Agiro, Kak? Aga tagoro masigitta, wai, tamaki laleng amo ambala di to makkessi-kessi. Makkeda, "Ustaz, okko nasengnge wettunna melo penerimaan cleaning service dibuka pendaftaran." Seperti pegawai negeri, Pak. Ui, karena tumi mendaftar, na siddimi me terima. Kenapa banyak orang mendaftar? Karena gajinya 3,5 juta. 3,5 juta, Pak. Golongan 3A bennengngi pegawai negeri. Iya. Itu pada akhirnya apa yang terjadi? Iterima lakkainna, ciddi mi iterima, iterima lakkainna. Maccio maneng benena siba anakna mappaccing, maga? Karena puas dengan gajinya. Coba, Pak. Mega toni masigi menerima lapor, maka lennye-lennye je imangnge ko sasika, maka masih ka lennye-lennye bawang. Ih, paresse garena. Maneng ka imang menteri lennye-lennye. Engka mitu sabana lennye-lennye. Tapi terkadang masyarakat de nisseng alena. Makanya itu, Bu, ko engka tolo mabbaca-baca bolata, tuh, mabbaca-baca doang. Biasa mungkin mabbaca doang ro. Iya. Makanja itu, Pak, mabbaca doang, ko engka makkeda maja, paresse aganna maja. Saya minta maaf ini. Sekarang ini ada selalu mengatakan, aga ji ro mabbaca doangnge, bid'ah dan sebagainya. Kenre monro bid'ahna. Tissemoga ji bahasa Indonesia na mabbaca doang. Aga, Bu? Aga bahasa Indonesia na mabbaca doang? Berdoa tuh, aga bicara rugina berdoa? Mabbaca doang betul tuh boleh. Iya, ko engka makkeda Nabi tidak pernah mabbaca doang, itu bohong. Justru Nabi itu adalah orang yang paling banyak berdoa. Ya, naparotes siro baki'na. Aja naseng nengka pale baki, adakku saudara, itu baki pappesaromi. Iyaro to matoatta riolo, Pak, itu jiwa sosialnya tinggi. Batena pakaraja imangnge, de namelo pabbaca bawang ko de napura napanre-anre nappa madde. Malang ke kampong, iya ko de nanre imangnge, najujung ero baki lo bolana po imang. Makkomitto purna jaji, Bu. Wih, nalla jama-jamanna, apalagi ko 5000 misa ampellona, wih. Lebbi mi ko yappaui. Iya. Ko perlui ko engka mabbaca doa, tapi bayangkan gare, elektong loba siri-siri 2 juta. Dessa kada-kada napau. Artinya engka matoro masalah, engka mato makanja, tapi iya megangnge siri-siri bang makke, maddeni 2 juta, deni tawari. Pui matterri-terri, murumpu toni sabu. Ai, dah. Nello doangekki salama lino ahera, masagena dalle tak masa. Masa. Silessurengngi mebbu acara, apa bersanji. Lao kode memanni. Makkedai silessureng. Kan bettuanna ero nangnge 50 sebbu. Makkedai. Bettuanna paggennai 100. To, 5 kali 2, 100. Maka. Makkeda mana silessureng, cappu. Bettuanna cappu ni dui. Ah, sini, saya tambah. Pegangngi. Manyameng mato sedding, tagiling kere. Mako idi mancaji imang, nappa iya mappabbaca doang. Tentu melo kito? Pakkotoro tauwe. Andoaki salama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Asalamakeng lino akhera. Natanana patu ini, Pak, apalagi ko pu imang tu, Bu, itu bukan orang sembarangan. Iye, 100 tau, Pak, upa ko engka ciddi wedding ala imang. Marejji mitto imangnge, Pak. Ina tu ko engka to makkeda selle imangnge, selle imangnge. Nasi kapa magampang-gampangi selle imangnge. Iye. Engka si kampong ki appuro poda terus terang, Pak. Napodanga nasuro mulli kanjonjolo, olu onjo, Pak, ko nasapue. Maka magi nasa meselle imangnge. Ka magi ta meselle nasa, tellu tau mati duangngesso. Maka aga memang hubunganna naseng pelle-pelle kampong endi? Pelle-pelle kampong. Iya, jadi maka ka taroni iya, iya perlu pulangi pu imang, yang penting idi mo mesellei. Maka diba, mana kaya meselle de wisseng imang? Ka aja lalu ta meselle imang ko diga paselle, mawatang, Pak. Nasiessu bang imangnge, Pak, degaga tania apa tu suro-suro tauwe. Podamu ka ko sale, Pak. Makanya tu idi imangnge dengan pegawai sara, ya harus selalu dekat di situ. Iya. Tapi ini perlu juga diperhatikan. Iya, ko bicara ikhlas itu, Pak, dega cete tana Mekah, tapi meka polaki okko Mekah. Mappammula, Pak, perro-perro sabu, pappel itu semua digaji oleh raja. Tidak ada yang itu ikhlas-ikhlas ko je, degaga. Iko nai. Maka naseng cepet ikhlas, ikhlas. Iko nu pale. De to tu nisseng nasi polesso mumulenya. Coba. Maka ta seddi, Bu, ko mapaccing WC, manyameng seddi kan? Tamaki masigi mapaccing. Luar biasa. Nah, inilah pentingnya, Bapak yang hadir, masjid itu harus di-manage dengan baik. Sehingga apa? Jamaah juga senang datang. Iya. Engka makkukue, Pak, maderri makkeda, "We, malliweng je jamaah e." De' tu nalliweng bawang. Itu. Nah, ina tu kanja'na, Bapak yang hadir, melo motivasi tau elo mabbere jama, ko parellui mappammula pabbang. Iya, makanya ko engka anak-anak SD, SMP, Pak, macet, Pak, makanya, "Oi, anu nero, ko parellui motivasi wi. Saya kasih uang, nah. Bako." Itu. Ko engka anak-anak. Daripada tu ri tomatoa kasi, detto wakkada salai. Hayya 'alas salah. Pekko carana naposo. Hayya 'alas salah. 10 juta. Artinya apa? Baru satu ini, kenapa selinnya rupa? Itu. Manyameng itu seddi tu ko pabbangnge masumange, tama siki masumange tu pappasempajangnge, saddanna leko-leko, wai, nyameppa. Mana ko calleko. Wah. Engka masigi pura onre maccarama, tappa mallaporo iyaro pabbangnge tomatoa. Makkeda maga nappale iya. Ka magi naseng iya turi bangkoi. Ka magi memang naseng. Degaga to melo banna jadi turi iya banna iya saddaku makku tunangnge tasengnge. Jadi makkeda ka, magi memang ina turi di banna seddi ga melo. Alakku idi na tu kaminang makanja. Apa de naga melo? Iya sih, patteru ka patteru ni itu. Iya, saya minta maaf sekalian. Ada masjid di Sidrap itu, Pak, mappammula cleaning service, pabbang, imam, semua digaji, Pak. Kecuali kalau yang bersangkutan minta, maka ditaruh nih, saya wakafkan diriku di sini. Saya sekarang, Pak, pimpinan Yayasan Pendidikan Al-Quran, Pondok Tahfizul Quran Al-Hasyimiyah, sampai hari ini sudah 4 tahun saya tidak pernah terima gaji. Karena saya yang minta. Aja'na, sukkuru ka ko madisi kasi, ulung pajokki agamana Puangnge, iyanatu guru-guru musejahterakangnge. Supaya aga? Supaya manyamengngi nasedding. Paka makkeru, Pak. Iya. Makanya itu pembina tahfiz kita ada yang terima sampai 4 juta, bahkan lebih, Pak. Iya. Nacau guru honorer. Bahkan ada pegawai negeri nakala kalau golongan-golongan 3A itu atau 2A dan sebagainya. Makko metto perurang makko Pak. Iya, saya minta maaf ini. Seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, tadi sabar ya, sabar. Yang kedua, iya ko iya tulle pake to nangnge sabbara, yang kedua sempajang. Nah, okkoi magi de nakkeda Puang Allah Ta'ala sabar dan syukur. Itu? Makkedami sabar dan sholat. Magi de nakkeda sabar dan syukur. Tapi makkedai sabar dan sholat. Bettuangenna ero, Pak, inti syukur itu adalah sholat. Makanya orang yang banyak syukurnya bukan yang banyak ucapan alhamdulillahnya, bukan. Yang banyak syukurnya itu adalah orang yang banyak sujudnya. Ini perlu dicamkan dengan baik. Makanya Nabi ketika ditanya, "Ya Rasulullah," makanya bene Nabitta, "Magi ji na mega ladde sujudta?" Esso wenni, mattahajju 4 jang, kadang 5 jang, ko de namatekko 6 janna. Makkeda benena, "Magi na mega ladde sujudta?" Aga naseng Nabitta, "Afala akunu abdan syakura?" Dega naweddikka iyaseng tau sukkuru. Sukkuruka naseng, jaminga tama suruga. Yaddampengi dosaku mapparello sibawa mangoloe. Makanya saya banyak sujudku supaya banyak syukurku kepada Allah. Namaderring ka tau ita mauke, mappassangki, alhamdulillah. Ipenre gabai turi gabana bang nonroa, de nassempajang, de nalo majjuma. Apakah ini boleh dikatakan bersyukur, Pak? Minta maaf, belum sempurna. Iya, makanya wujud syukur itu adalah banyak sujud. Nah, kalau saya katakan banyak sujud, berarti di luar sholat lima waktu. Tingkalinga ro? Iya tu sempajang lima waktu, kappakkamaja. Makanya bicara ko sara'na sempajang lima waktu, inreng, Pak. Tabe. Ko de tassempajang loro, makkinreng siki. De si assara, makkinreng siki. De tassempajang isa matu, makkinreng loppoki. Jadi itu sempajang lima waktu inreng. Makanya orang yang banyak sujudnya, bettuanna aga ye, napagau'i sempajang lima wattue, dia juga tambah dengan sholat-sholat sunnah yang lain. Ada sempajang duha, boleh dua, boleh empat, boleh enam, boleh delapan. Imam Syafi'i maksimal delapan rakaat. Mazhab lain boleh sampai 12 rakaat. Iya, ko de' pa tulle mattahajju', witri tona jolo tajama. De' tulle tellu, ciddina. Usalli sunnatal witr rakaatang. Isengnge rakaatang, sirakang, to? Sianreka sempajang subuh e. Magi na dua? Magi na iyaseng sempajang subuh duanrekang, magi na duanrekang subuh e, magi na iyaseng duanrekang? Au. Sempajang subuh dua rakaat. Bettuanna magi na duanrekang sempajang subuh, magi na iyaseng duanrekang, karena dua kali ki ruku. Magai, tengkalinga jolo ye. De' dissengi nangnge to? Oke, iya muru pale. Agi-agina de' missengi. Ah, sekarang begini, Pak. Oke, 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 sini. Makanya itu, iya tu massempajangnge kan rokoi minyak dekengnge, to? Makanya kalau bilang sholat subuh dua rakaat. Kenapa dikatakan dua rakaat? Karena dua kali ruku. Pekko dipinasa wenni Jumae. Itu Jumat kan tidak ruku orang. Langsung sujud, makanya sujudnya dikatakan sujud tilawah. Makanya iya kongka tau massempajang terlambat, terlambat kita, silalo tau bertakbir, Allahu Akbar, tappa roko i tauwe. Aja na tabaca Fatihah, langsung toni roko. Selama ini kau dapat roko rakaat pertama, dianggap tidak terlambat. Nasaba mabbilang roko mi tauwe. Iya tosi ko sudah takabere, Allahu Akbar, tappa sujud tauwe, aja na taroko. Atterruni sujud, berarti tellaki sirakang kalau itu rakaat pertama. Namo de tabaca Fatihah ko situ, Allahu Akbar, tappa roko te, Allahu, acconi roko. Engka tau wita, sujud ni tauwe, wih, roko alena. Jadi sujud alena, tettongi tauwe. Naseng alena massebbo adakku de, massebbo sappo, mabbangka ko. Naseng alena massebbo adakku, sebbo itu, bangka mi sempajammu tu. Iya, ini semua ilmu. Toh, ilmu manengngi, Pak. Nah, seterusnya sini teman-teman lebih ke hadir. Witir satu rakaat. Apanya yang susah, Pak? Sirakang, usalli sunnatal witri rakaatang. Sirakang. Iya ko de tulle mapala iro, aja na tappa makkeda, usalli, usalli, ko de tapalai, na de na tulle makkapalae. Teppuni bawang. Duha, Allahu Akbar. Manessa mo, Bu, to? Engka botting paru makkutana, makkeda aga ji nia'na ero, dio ko puraki mammusu. Pura mammusu gare da, de nissengngi nia'na dio e. Makkedaka nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari lillahi ta'ala. Wakkatta dio junnu'e, patarakka haddesa loppoku, na karena Puang Allah Ta'ala, sebbai lampe pati. Kena aga ka, dena ya uli makkapala ustaz. Aka aja nteru ko de tulle mapala kada bani, dio junnu. Dio ni. Tambai cedde, dio junnu, lillahi ta'ala. Tapi adakku aja muladde ya, Pak. Nengkalinga situ matu matuattana. Akkeda situ pura si. To? Cocok, Bu, to, magampang mo. Ah, degaga persoalan, Pak. Idi mi kuciaki. Makanya yang saya maksud di sini apa? Coba bangun ki tahajud. Kalau masih ada di sini belum bertahajud, Pak, coba mulai sebentar malam. Malam ini, Bu. Jangan harus menunggu malam Jumat. Iya. Iyaro tahajud e, namo tette 9 wedding to. Omanya nange, loki mammolu pada ye, tappa puraki cakado. Pura tadi paringerrata to? Sudah bisa, sunnah tidur, sunnah. Namo tette 10 tu di tette mattahajud. Pemahaman sebagian orang, nakira tahajud itu harus pi jam 1. Tidak, Pak. Tahajud itu sholat sunat setelah sholat isya. Jadi tette 9, tette 10 boleh tahajud. Kega cappa na tahajud e? Selama depa nabatte ko masigi e. Silolo ta moto. To, tappa mangaji to masigi, nappa mangaji to. Kesempatan ambil maki air wudu, berdiri, sholat sunat tahajud dua rakaat. Sementara mattahajudki bangi tauwe. Maka Nabitta, selesaikan tahajudnya dan segera berdiri witir walaupun satu rakaat. Coba, Pak. Apalagi ko tulle moto 5.30. Itu, karena sekarang kan orang, Pak, mudah bangun, Pak. 5.30 itu HP-nya, Pak, Bu. Aja na tuli lino-lino nurus itu HP we. Siaga tello, sapo? Siaga, Abah? Di mana ko, sayang? Tuli lino. Coba pencet. Kasih bangun ka 3.30. Moni 5.30, Pak, to moto na, matteruki cemme, usahakan. Kalau ada yang lebih cepat bangun, Pak, 3.30, jam 4, usahakan mandi dulu. Mandi subuh ki, mandi sebelum subuh. Saya pernah dapat salah seorang pakar kesehatan bilang begini, "Niga tau nakenna gula, umurta 50 tahun, nakenna ki gula to, seandainya. Terus usahakan mandi sebelum subuh selama 50 subuh." Ako 50 tahun umurta itu bergantung umurnya. Tapi lebih kanja'na ako de'pa nakennaki mau normalkan gula, normalkan kolesterol, insya Allah mandi sebelum subuh. Itu sunnah. Makanya Nabi itu tidak sholat sebelum dia mandi. Artinya apa? Sunnah itu mandi subuh. Iya, kega wettu weddikki cemme? Assalenna liwe' tette 12 wedding itu cemme, Pak. Tapi jangan coba-coba mandi waktu maghrib sampai jam 12 malam, tak boleh. Jadi ena tang mangribi, Pak, aja na tadi yo, itu pori-pori sudah terbuka. Orang mudah kena paru-paru basah. Nah, ini penting. Jadi agamata neccengero, jadi tette mangribi aja na to dio, la tu tette 12. Liwe' pi tette 12 matu sudah bisa mandi. Justru bagus. Terus kalau mandi, jangan mandinya mulai dari kepala. Padi, jadi kalau mandi mulai dari kaki. Ye, sisero ajeta, sisero bitita, sisero poppatta, sisero wettatta, sisero arota. Ko purani matu marica angka iyallotta e, hentikan sejenak. Kira-kira ekka lima metta jange, tak, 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 tak. Purapi ro metta ekka lima minimal, yula perra-perra cinampe, nappai bolo ulue. Kenapa banyak orang kena stroke di WC, Pak? Karena seringnya mandi mulai dari kepala. Itu hati-hati ki. Itu makanya sunnahnya Nabi mandi seperti itu. Iya. Jadi melo kapodaki makkedaga, sempajatta talai sara, tatambai sunnah. Siapa yang ingin diluaskan rezekinya, perbanyak sujudta. Orang yang banyak sujudnya, maka dia banyak syukurnya. Orang yang banyak syukurnya, pasti banyak nikmatnya. Demikian, taddampengka ko tappa sala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.